Agent 5 Napalabas, may sadabang kay tibalasitang aninanit magsilaw, idi nasarakan dagiti pulis, apakay ramanan ni Agent 540. Ni klaro tikang runa na maatap a kriminal, ket inaristar dagiti pulis. Naibalod ni klaro, no ba ibagbagan ang awan battle na. Napanagdagan mat babaan ti panang eksamen ti doktor, anaramos ni Nanet, sakbay anapapatay daytoy. Nalaos tila dingit ni nati iti napagteng ti anak na. Ket uray awan pa iti natalged nga ebidensya kontra ken ni Clara. Patsin na nga iso tinang ramas ken nang patay iti anak na. Itagagayam denggen nyo tituloy ti serye tayo italawats iti drama tayo na Paul 1. Agent 540. Pima naman. Talaga ka diabagtit, Daychay? Kasta ti ko na idi ni Claro. Nabagtit. Gaputawan ni inararamid na. No di nagad adik. Anya? Nagagara ka no iti nagduduma kita ti droga. Nati. Oh, api akitaan na kiti kasta. Amangan no. Ni matla klaro tinangnang tot iti droga, iti kapsat na. Ure anya pa'y di tanti inararamid na. Awan pakibiyangak kadakwadan. Ti kaso ti anak ko ti kayat ko amasolbaran, mare. Sa bagay. Naawan masarakan daan na talged nga ebidensya kontra ka ni Claro. Amang no palbusan damat larong mare iji pagbalutan. Itangal daw. Anya? Owan. Saan ngamin amabalin amabalod no awan mat ebidensya. Iti ipagpabasol ko kan kuana. Hanggang si kaman kat di. Panagkunam ka di kat kabaalan na apatayon ti anak mo. Di nakakati ay ayatan ni Claro. Diyak ka mo. Diyak mapagsusurutan ti panunod ko. Ay. Diyak kaya't apanunutan ama iturad na apatayon ni Nanet. Ngam isumat ti turungan ti sitwasyon. Iso at talaga ti atapag. Adda kami mananina. Ada search warrant me. Anya ti kayat yung asawahan apaw. Agsukimat kami dito'y balayo. Anya? Ay. Imay gayam dito'y ti anak ni nati magsilaw. Sakbay ti pan nakaramas kan pan nakapapatay na. Ay, awa da bukit ti dayta. Apay kayo ramraman dito'y balay mingay. Apay agiraman kayo iti tao, iti kinaampag da dyan ubeng. Ina, paset da ito ti panang doktor may ti kinasasino ti kriminal. Ala, agsukimat tayo dito'y. Ay. Wala! Uray, natiburan di siyo amin na makita yung alika mo dito balay ka. Awag ti makita yung ebidensya kontra kada kami. Awag ti baso na eh. Binukil ti pulseras, wenno kwintas anoros iti ubon na dagito na iwaris iti sirog ti katre. Nagduduma amaris ti bids dagitoy. Adda ababa akas lalubid. Daytoy laki diti ubon dagitoy a bids wenno binukil ti pulseras. Pitutek kami dagitoy. Ikargak dito'y basit asupot. Anya na kita, Agent 540? Kitaan. Naruros nga ta daytoy. Sigun iti daytoy nakitak mo ubon na. Pulseras daytoy ang naruros. Dagitay uso ita dagita. Ubunan da para porselas o no kwentas. Chuker, kunadamat no dadakkel ti binukal na. Wen, ikargak dagito iti basit a plastik a supot. Maramat dagita. Wen, ore ka basit a nabanag. May tudo na ti kinapod na. Adda ka di pa nakita mi ti sirok ti kama? Mabitlain. Adda basit alupot akasla nakasaksik iti nagbaitan ti kama na yampir iti diding. Kitaak no niya dayta.
Naroros a pulseras. Kan basit nga underwear ti babae tinaala tayo iti dayja asiled. Iti balay ti ina ni Claro Barrientos. Nabatad nga ebidensya dagi jayan. Numapanagnakan ati biktima ti aking kukwa. Wen, isungag diretsyo tayo iti balay ti biktima. Ipakita tayo iti inana. Dagiti naala tayo iti balay ti kinalibin na. Nabatad dagito yun, sir. Kukuha ti anak ko dahito yung underwear. Dahito ti amo kasuot na idinagpukaw. Kana, uri dahito yung pulseras na dahito yung. No kasta, kumpirmadon. Pabitay ko ni Claro. Pabitay ko di awanan bain. Mabitlain. Nipi Otto Nicolas. Hello? Nakalipas ni Claro Barrientos. Anya? Siguniti ko at yung detention cell. At ano nang bisita ng kuha na lalaki na nangipagangay sa abogado na. Anya? Dahil tinang ipamuspusan iti panakalipas na. Ngunit, umay ka dito itamad lang. At iti kayo papagsalitaan ta. Ha? Kadua ta iti panananot tayo iti diya tao. Sige nga, Rod. Urayan kang tumaya kong dita. Okay, bye. Bye. Mrs. Nakalibas ka nun ni Claro. Anya? Kasano ang nakalibas? Mamam to. Mapanag ijay. Kasapulandak, iso mapanag itamat laing. Saan may manimanong Claro dito yung balay may? Saan mo't nga agbagtit akas kanya? Kaya kumilaang amamuan. No nakitam ni Manong mo, Claro. Saan nga rin abagtit ni manong ko, Claro? Saan akas ka ni Dennis? Ay, Awan serbiti panakisarita ta iti day tataw, Agent 540. wanya, Rod. Ay, asino kay tibagtit ita, ha? Pagan ano yung kay gabi na kasarsarita na ita, kat nadanuman ti utik na. Topak! Agpasuti ko na ni Nanang Dennis. Nadanuman ti utak ni Dennis. Narunaw! Mapantayon, Agent 540. Awan na sayat abanagan ti pagnatayo. No kastoy lang. Sika ti masurot nati. Itabon tayon ti apo ko, inton bigat. Diyak kaya atin ang makikita tila nga ti anak ko. Kaya't ko may tapunan. Katipan na kaipay ti hustisya kunkuan at asikasun tayo. Sika ti makaam, anak ko. Tumulong nga ka mangbirok ka ni Claro. Pamanagnag, ti panaglibas na. Nga iso ti rapist kan kriminal, iti anak ko. Patay no makitak. Anak, Ibalas ko ti inaramid na iti anak ko. Patayak ni Claro. Apaman na amakitak. Dirumba nga pagariyam ti pungtot mo. Bayama da kami ti makamo kini Claro. Diyak mabalin ti agtugtugaw latan ang manguray iti resulta ti panang sapsapulyo kan kuana. Agpagkad ka no patuloy ti pagpagam. Awan gaway mo kan kuana. Diyak pampanunutan daytan. Tinapatag. May balas ko ti inaramid na iti anak ko. Kayat ko ang matay matday at tao. Kayat ko aparigatan nga mo na sakbay ang matay! Salake! Salake! Kasla di mo matamamon ti sigod niya amom Saddam. Hey, Saddam! Di na magpatawlan na kasta tamang ano pulpugan ka. Oh, abayan, Claro. Itaman pa yan ay sarong ka. Nabayagan di panagsisina tayo. Sika tinalagip ko pagkamangan, Boss Saltok. Oh! Di ka man, Claro. Di na ko nawagan iti boss. Tasana ko na boss ita. Si Kaitan di may parbay agbali na boss.
Naisubli tayo, ti grupo. Boss, Ama, kunayo latan kanyak. Sika, ti may sukat na boss. Klaro. Sam siguro. Sa anak mo lang ang bag dito ka eskwaturan. Umayak laglamang dito eh. Apay ngaglamang ka. Kuragman, numayatan ti biyag mo. Tanangasawa kan. Nabalodak. Tasyak tinapabasa lang ng patay iti anak ti kalibin ko. Anya. Ngam sana siyak tinang patay ti dayjay. At dapay ajak rinamas. Akas na doktalan iti panang eksamin ti doktor iti bangkay na. Anya. Nukasta. Nadagsa na kaso. Tinakay darumam. Talaga na dagsan. Ket no jak makaipakita iti pamanaknak. Asaan asyak ti kriminal. Bitay lakit diti sentensya. Apay ati mo palagnagan. Asana si kati ako sabo. No laki di tatay pa iso. Makita ka pa manaknak. Sa maysa, nabatadon asyak tinangipan iti dayjay iti ayan ti ina kung kapsat ko. Dayjay ti pagbatbatayan da asyak ti akusado. Oray pay. Basta no saan na si kati talaga nagaramit. Maditikas ta. Mabali na dito yak pa lang. Wala. Maragsakan dagiti kakadwa. Numambuanda nagsubli ka dito kay squatteron. Urayak ida nga may boss salto. Ay, awan ti ambok. No nakalibas ti anak ko, di baga nga ilamlamang ko, tawan di taon. Ina, Pumanaw kayaon. Kanayon daklang ay si istorbuan. Ina, amuyo ka diya mabalinda kayo mat ngay darom? Numapanagnakan nga ilamlamang yo ti anak yo? Ay idarom dakla siya, ano iso ti kayat siya. Basawan ti anak ko dito, oy. Yaktupay nakitan manipon in karsilyaw. Naglibas. Kahit ang mga nagdiretso ditoy. Awan nga raod. Awan dito, oy. Jak abbo ti ayada. In kay bilukan iti adayaw, kaputa awan dito, oy. Taray, Dinis! Taray, bang! Oops! Nakalingad ni Dinis. Sana napaltugan. Nasiglat ni Dinis. Sana napaltugan. Taray manan! Kamatan na katibala! Oops, taray! Dennis! Ha? Kabuso! Bang! Dennis! Ay! Sana napuntahan? Kasan o mapuntahan na ako na. Kat day tamad tamudom ti sarsarang mo kanya. Ha? Sana paltog day tatamudom. Kumusta kan? Kastoy! Agbagtit ni Dinis. Ha? Agbagtit ni Dinis. Ngam naragsak ni Dinis nga agbagtit. Talaga nga tangad da bagtit day. Uy, naging babagtit lang. Oh! Apa asarigin na? Agbagtit ka kadinat. Dennis? Kayat mo ti barwa sapatos kan pantalon? Wala! Ika na! When? No? Sumurte ka niya. Ha? Papanantangay. Siyempre, mapantagumatang iti sapatos kan pantalon mo. Tikayat ko. Ipadas ko tigatangan to. Tapno saan nga agkamali ti lukod. Iso nga ro ta sumurte ka niya. Ta ipadas mo di irigalo kan ka. Ha? Nasapa pa maskwa asagot. Wow! Christmasan ako? Kasalagastan. O anya, sumurte ka niya? Dennis! Dennis! Ay, napnapanan man nga tanday di nga anak ko, aya. Dennis! Ayan mo! Naglukaw. Pimanaw man nga tan di anak ko, di nagpakpakada. Kanon tuman nga tan, subangput nga ay. Awan ni Dennis, Ina? Ayawan, talaga pimanawan. Jak babalawan di anak ko, tatalagamot akas dyan na. Kasapulan na ti agwatwat. Saan kami na ba iparbengag talinaan latan iti unag ti balay? Sige nga Rodina. Di ka kumamaum-uma ha. Umay kami tumanin. Ha? Di ba't lamalbalpas daytan na padang palpaliyo ka na kami? Awan makita yun dito! Oy! 'Oy! 'Awan dito! 'Oy! Tibirbirukin niyo! 「 」 「 」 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 » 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
masarakan pa nga tadag iti autoridad ni Claro. Gagayem denggen inton bigat ti paggibusan ti serye tayo ita alawats iti drama tayo anapawwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot ko na kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay